Tere! Kas teie teate, et Tiil tähistab oma 15. sünnipäeva? Kuidas Tiilil läheb ning kuidas ta ajas arenenud ja kasvanud on? Sellest tulidki rääkima Tiili tiimi liikmed Leelo ja Birgit. Tere teile! Tere! Tere. No alustame kõigepealt, millal üldse Tiil ilma valgust nägi ja miks ta üldse sündis? Tiil loodi tegelikult 2004. aasta lõpus just seetõttu, et aastal 2005 algas Eesti turul numbriliikuvus. See tähendas siis seda, et kliendid said oma olemasoleva numbriga liikuda teise operaatori juurde, mida varasemalt teha ei saanud. Ja oligi vaja luua tollaaegse EMTi kõrvale siis nii-öelda soodsamat brändi, mida tegid ka kõik teised operaatorid, mis pakuks siis lihtsamat teenust soodsama hinnaga. Tänaseks kõikidel teistel nii-öelda need kõrval brändid on ära kadunud ja Tiil on ainukene, kes on siis edukalt Eesti turul 15 aastat tegutsenud. No milline üldse Tiil oma algusaastatel välja nägi? Esimesed visuaalid olid siis rõhutatult sellised väga soodsad ja lihtsad. Et alati see tootmine võib-olla ei pruukinudki olla kõige soodsam, aga nad nägid väga odavat välja, sest Tiili selline põhine lubadus on alati olnud, et see on väga soodne. Esimesed 5 aastat oli siis selline rebitud paberitükkidel kujundus. Hiljem tuli juba päris palju erinevaid katsetusi. Näiteks praegu me ei kujutaks ette, et sa lähed esindusse ja saad koos paketi liitumisega šampuse kingituseks. Aga mingi aeg tuli Tiili kõrvale ka koer. Mis rolli tema mängib ja mis ülesanne temal on? Jaa, koer ei ole tegelikult väga vana tegelane. Koer liitus Tiiliga aastal 2014. Et tahti valida endale maskotti, mis aitaks eristuda teistest operaatoritest ja siis kes kannaks nii-öelda Tiili kui brändi olemust edasi. Et esimene koer oli natuke suukse kurjema välimusega, et ta võitles kõrgete hindadega. Ajapikku on koer muutunud sõbralikumaks, usaldusväärsemaks, ausamaks, et kõik see, mis Tiil kui bränd on. No Leelo, kuidas Tiili bränd ajaga just eriti viimastel aastatel muutunud ja kujunenud on? Tiili algusaegadel tehti väga head kõnekaarditurundust. Meil oli mure, et enamus inimeste peas ongi Tiil kõnekaardina, aga mitte lepingulise teenusepakkujana. Aga tegelikult 90% meie klientidest on lepinguklientid. Ja selleks, et siis seda muuta, et kliendid reklaami vaadates ei mõtleks, aah, see on kõnekaardi pakkumine, see ei ole mulle mõeldud, siis me 2017 aastal muutsime siis värvi, tõime siis lisaks animatsioonile ka päris inimesed ja tegelikult ka meie koer muutus selliseks rohkem täiskasvanuks. Et kui vana koer otsis lahendusi, siis see uus oli selline, kes sulle pakkus neid lahendusi. Palju õnne Tiilile! Kõik, kes tahavad sünnipäeva paketist osa saada, külastage Tiili kodulehekülge. Järgmine digitarga saade on eetris järgmisel nädalal.